Sangrong salo Kendriya Trade Union ni bwkhaktwi ringjakmani strike no twiwi Jirania bwkhakjwk Hamtingbari le lama kasulaikha CPIM ni bodol rok. A salo bodol ni bana yago twiwi picketing khlaikha CPIM bodol ni osama rok. রেলগাড়ি চলিয়া, চলিয়া, চলিয়া। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। 12 ঘন্টা বন্ধ, তিনি বন্ধ, সফল khainai. সফল khainai, সফল khainai. ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Oro sathai kwlaio dalbidal sanmung tisawi sangrong salo hakotor gwnangwi strike ringkha Kendriya Trade Union. Bahai kheno hasteo bo a strike no palainani bagwi kwbangma khlaiwi salnwi saltham swkangni simi twimung khlaimani CPIM borokno khobwi dalbidal Labour Union. A kotorni jagatwi foreigners rokni thani phalwi tongkha, labour rokni manthai soktairok sekjagwi tongkha. Aboni bagwino kebengmung phunugwi aswk strike khlaikha CPIM hwnwi. Hasteni joto thaini hai kheno aswk Jirania bwkhaksini Khamtingbari rel lamao CPIM ni adong tei ojama rok strike no twiwi bodolni bana yago twiwi rel lama kasumani mangpili nukjakha. Bureau Report, Chini Khorang.